malaèkat. Wa qala Allahu li malaikatihi, "Ma yasluhu nu'adzibul ab fi qabri wa waladuhu yadzkuruna." Ta' patot abâ' rè nyèksa rèng towa rèya rè. Orèng rè èsèksa bi' engko', sedangkan ana'na è dhunnya rè enga' ka sèngko'. Maka semenjak panèka ambu èsèksa rèng seppo panèka marghâna ana' sè dhâddhi na'-kana' sè soleh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La haula wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa naf'a wal intifa'a wal ifada wal istifadah wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa dilalata alal huda wa du'a ilal khair. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para habaib, wabil khusus Al Habib Sahab Banahsan, Al Habib Hadi Al Idrus, wa hadratal muhtaramin, para asatid, para kiyaè, para bângaseppo sè bâdhân kaulâ molja'aghi, malar moghâ tapangghina sareng beliau ka'dinto bân alèngghina bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ asareng beliau ka'dinto, jhughân dhâddhi sabâb paghi' alèngghi jhughân sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân malar moghâ papangghiyân è malem mangkèn ka'dinto ta' hanya dhâddhiyâ papangghiyân è dhunnya, tapè jhughân apangghiyâ paghi' è akhèrat kalabân saè, kalabân areng-sareng maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. Ta' èkaloppaè jhughân dâ' ka sahibul bait, sahibul hajah, èngghi ka'dinto Bapak Yusuf sakeluarga. Malar moghâ ponapa sè èkanèyat dhâri nyalameddhin pottra'èpon sè asmaèpon Adiba Az-Zahwa ka'dinto, malar moghâ dhâddhiyâ na'-kana' sè soleha, dhâddhiyâ panyejjuk soca, panyejjuk mata, bân dhâddhiyâ kasalameddhân bagi orèng seppo duwâ'na, dhâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Amin, ya rabbal alamin. Pertama-tama, mojhi sokkor ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto èparèngè nè'mat sehat, nè'mat sempat, bisa aghi-lèngghi, bisa padâ nyarè manfaat è dhâlem bâdâna pan-saponapan majlis sè bâdâ è Dhisa Kerrèyan ka'dinto, è Kampong Mojo ka'dinto. Dhâri pan-saponapan majlis sè ampon èhadiri panjhennengngan ka'dinto, malar moghâ majlis-majlis ka'dinto dhâddhiyâ parao-parao sè bisa nyalamettaghinah bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ paghi' è akhèrat. Amin, ya rabbal alamin. Karna orèng ka'dinto ta' kodhu, ponapa, nyarè sèttong tompangan, Pa', untuk salamet. Mon ompamana labâng sèttongnga katotop, nyarè labâng laènna. Mon bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ manabi èmot dâ' ka masalah dhunnya, Panjhennengngan ta' nemmo jhâlân dhâri jhâlân ka'dinto, mangkat ka jhâlân laènna. Tatapè manabi akhèrat bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto ta' mangghi lèran ma' bisa. Jhâ' padahal akhèrat ka'dinto èbukka' sabâr-lèbâr orèng sè terro onto' akhèrat. Dhâri ka'dimma, Bib? Dhâri jhâlân majlis-majlis sè bhâghus. Karè bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sè ngèrènga, è majlis ka'dimma asaos. Majlis Riyad èngghi, majlis PKB èngghi. Kor jhâ' maso' ka anon maksodda, majlis malolo sè maso', PKB ponapa? Pemuda Krian Bersolawat. Asman malolo. Bânnè sè laènna maksodda. Terros, ponapa polè sè bâdâ è majlis Krian? Al-Muhsinin. Majlis ponapa polè? Majlis Burda. Oh, bânnya', Pak. Bâng-labângnga salamet ka'dinto, malar moghâ sadhâjâ ka'dinto marèngè manfaat sadhâjâ. Dhâddhi, èrèken min ayyi abwabin sya'a. Maso'a sowarghâ dhâri jhâlân ka'dimma asaos, dhâri Al-Muhsinin maso', dhâri PKB maso' dâ' ka sowarghâ, dhâri Ar-Riyad maso' ka sowarghâ, dhâri mon bâdâ Hasab maso' ka sowarghâ. Kèrè mèlè panjhennengngan, nabuy, nabuy. Adâ' cellah aslin. È Krian ka'dinto. Mangkana, subhanallah, barokah, berkat sadhâjâ sè bâdâ è Krian ka'dinto. È dâlem bâdâna majlis malah. Maka dhâri ka'dinto, Pak, kodhu jâgâ pan-saponapan majlis ka'dinto kalabân bhâdhân kaulâ istiqomah hadir. Èngghi. Shalawat kajhughânan salam semoga tèbâ'â dâ' ka baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah sebaik-baik tauladan bagi umat serta keturunan beliau. Abâli polè dâ' ka tentang kasalameddhân, Pak. Orèng ka'dinto kodhu nyarè salamet, bânnè nyarè ta' salamet. Panèka orèng andi' akal. Orèng andi' akal panèka kodhu nyarè salamet. Mangkana sarat-saraddhâ orèng ka'dinto è dâlem ajhennengngaghi syariat Islam ka'dinto saraddhâ mumayyiz, mukallaf, mumayyiz. Ponapa mumayyiz panèka? Bisa abhidhâ'aghi ka'emma sè bhâghus, ka'emma sè jhubâ'. Maka dâlem nyarè salamet ka'dinto termaso' orèng sè mumayyiz bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Karna sè ponapa? Sè bhâghus ampon jelas, sè jhubâ' ampon jelas. Maka mèlana dhâri ka'dinto, Pak, bâdâna kabhâghusân ka'dinto sarè. Sarè kabhâghusân ka'dinto. Jhâ' sampè' bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto jhâu dhâri kabhâghusân. Dhâri ka'dimma'a saos bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kodhu nyarè kabhâghusân. Ponapa? Dhâri bab kalowarga bhâi kodhu nyarè kabhâghusân. Tadâ' orèng nyarè onto' nyarè kasangsara'an. Ponapa sè èdhâbuwâghi bhâghus è dâlem kalowarga ka'dinto? Salah satunya adidik pottra ma'lè dhâddhi orèng sè bhâghus. Pon adhâbu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Sadhâjâ bhâji' ka'dinto sè lahir ka'dinto yuladu alal fitrah, èlahèrraghi kalabân soccè. Fa abawahu ayyuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Maka tergantung orèng seppo duwâ'na, èpadhâddhiyâ Yahudi èngghi, èpadhâddhiyâ Nasrani èngghi, èpadhâddhiyâ Majusi èngghi. Artèna, Pak, makè bhâji' kowa lahir è dâlem kalangan orèng sè kafir, aslina bhâji' ka'dinto ponapa? Soccè ghi'ân. Panèka artèyan global ghi' dâlem hadis. Tapè mon spesifik dhâri hadis ka'dinto, tergantung rèng seppona èpadhâddhiyâ ponapa'a saos sè anyama na'-kana' panèka. Èpadhâddhiyâ orèng bhâghus èngghi, èpadhâddhiyâ orèng jhubâ' Èngghi. Maka mèlana dhâri ka'dinto, Pak, tarbiyatul aulad, adidik pottra panèka wajib bagi setiap orèng sè aghâdhuwân pottra. Apa ma' sapanèka? Èngghi. Polana ancemman dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paghi'. Sapa-sapa orèng sè ghu'-lagghu' ka'dinto sè ta' bisa adidik pottrana, ancemman dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak. Mangkana jhâ' kobâtèr mon bâdâ orèng sè ta' ompamana, apa, na, saporana, kita èparèngè pottra. Panèka kita èparèngè amanat sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Justru sè kodhu kobâtèr, orèng panèka sè aghâdhuwân pottra, tapè pottra panèka ta' bisa èjâgâ bân ta' bisa èduduwaghi ka jhâlân sè bhâghus. Panèka sè kodhu kobâtèr bhâdhân kaulâ sampèyan sadhâjâ. Anapa ma' sapanèka? Èngghi. Polana dhâri hadis ampon jelas. Dhâri ayat Al-Qur'an akadhi ponapa? "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro." Eh, orèng-orèng sè beriman, orèng-orèng sè andi' iman, "Qu anfusakum," jâgâ dhibi'na kabbhi. Sampèyan la ajâgâ. "Anfusakum wa ahlikum naro." Kaluwargana jâgâ. Kaluwarga ka'dinto, Pak. Mon èbitong dhâri kaluwarga, tèngghi, sè cekka' nasab sareng panjhennengngan ka'dinto, èngghi èmolaè rajin sampèyan. Tangghunganna sampèyan panèka. Rajin, pottrana. Sè cekka', "Qu anfusakum wa ahlikum naro." Sè kodhu èpasalamet kaadâ' rèng seppona. Dhibi', "Wa ahlikum naro." Bân kaluwargana. Kaluwargana binèna. Terros buru pottrana. Mon ètarèk ulur polè, Pak, ka bingkèng, èmolaè kadhi ponapa tarbiyatul aulad panèka? Tarbiyatul aulad ka'dinto èmolaè bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ molè nyarè èbhu sè bhâghus. Bânnè pas lastarè araji bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ pas ngarep katoronan sè soleh solehah, bhunten. Ètoro' dhâri nyarè raji sè soleh solehah. Anapa polana? Madrasatul ula lil walad al-um. Sekolah pertama bagi anak ka'dinto seorang èbhu. Maka sè kodhu èsarè kaadâ' untuk tarbiyatul aulad, sè dhâddhi kawâjibhân bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto, ponapa? Kodhu nyarè èbhu sè soleh solehah. Buru bhâkal aghâdhuwân pottrè sè soleh solehah. Anapa polana? Dhâ-bâdhâ, Pak. Orèng tongghâlla kopi bhâi. Kopi panèka dhâ-bâdhân bhâghus. Èngghi, sala bhâghus èkodhungè. Pas bilâ ètegghu' èssèna kopi, èssè seruput, rassana rassa kopi. Berarti panèka dhâ-bâdhâ panèka saè èkabâdhâ kopi. Lu kala' sè anyama bâdân oli, makè la sobung olin, la marè totta' oli panèka, pas ètowang ponapa kopi, pas ènom ponapa kopi panèka. Mon ta' arassa oli ghi' jhâ' ngoca' ghulâ sampèyan. La tongghâlla panèka, Pak, raji. Mon raji panèka ta' bisa dhâddhi dhâ-bâdhâ sè saè, kadhi ponapa untuk arassaè èssèna panèka dhâddhi èssè sè saè? La padâ sareng napa? Pottra. Mon kadhung pottra panèka aghâdhuwân èbhu sè ta' saè, maka saterrossa bhâkal dhâddhi katoronan sè ta' saè. Apa mon rèng towa lakèna panèka sè ta' saè? Pagghun, mon aghâdhuwân èbhu sè soleha, maka bhâkal dhâddhiyâ na'-kana' sè pagghun soleh bân soleha. Anapa polana? Adâ' bâli polè dâ' ka dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Madrasatul ula lil walad al-um." Sekolah pertama bagi èbhuna ka'dinto, bagi ana' panèka èngghi panèka èbhuna. Maka sè partama kodhu èsarè dhâri tarbiyatul aulad panèka èbhu. Buru bhâkal muncul keturunan soleh bân soleha. Malar moghâ bhâdhân kaulâ sapanjhennengngan sadhâjâ aghâdhuwân rajhi sè soleha. Amin, ya rabbal alamin. Sè nomer duwâ', bhuru. Pottra panèka sè èarep kasalameddhânna bhâdhân kaulâ sapanjhennengngan sadhâjâ. Bâdâ sèttong carèta, Pa'. Bâdâ sèttong carèta sè bisa èpondhut sareng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Panèka duwâ' hikmah sè kodhu èpondhut sareng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Anapa è dâlem carèta panèka anoduwaghi jhâ' bahwa èbhu panèka soleha bân ana' panèka soleh. Panèka carètana. Bâdâ lambâ', Pa'. Bâdâ orèng panèka aghâdhuwân rajhi. Orèng panèka maksiat-maksiat, sèyang malem amaksiat, tapè rajhina soleha. Amaksiat bân malem panèka. Lastarè maksiat, ternyata dâpa' ka ajhâlla ampon. Kontran tadâ' pon. È dhunnya la tadâ'. Konè'en malaèkat, konè'en sareng malaèkat. Artèna cabut bi' malaèkat maot. Lastarè panèka ternyata sè binè' parappa'na ngandung. Ngandung, setelah ngandung panèka lahir pottra. Setelah rajâ sekitar omor 7 taon, panèka ternyata na'-kana' panèka èsabâ' ka lembaga pendidikan. Tongghâlla madrasah, nah. Panèka salama rèng seppo lakè' panèka adhingghâl omor sampè' 7 taon panèka, sè èkobhur panèka èsèksa. Èngghi maklum èsèksa. Manapa? Maksiat bân arè. Ta' èsèksa, maksiat bân arè. Meskipun ompamana ghâdhuwân rajhi sè soleha, tapè kalakowanna napa? Kalakowanna dhibi' panèka ta' bisa masalamet rajhi ompamana, kecuali marèn panèka sè dhâddhi salamet. Lastarè panèka ampon èsèksa salama 7 taon. Ma' na'-kana' panèka sareng rèng seppo binè' èsabâ' ka madrasah. Èsabâ' ka madrasah. Ghun karo èajhârin sareng ustad èsoro nolès Bismillahirrahmanirrahim. Ma' èpaambu sè anyama adhâb panèka dâ' ka rèng seppona. Anapa maka ponapa dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala? È dâlem anu panèka dâlem dhâbuna adhâbu dâ' ka malaèkat. Wa qala Allahu li malaikatihi, "Ma yaslunu adzibul ab fi qabrihi wa waladuhu yadzkuruna." Ta' patot abâ' rè nyèksa rèng towa rèya rè. Orèng rèya èsèksa bi' engko', sedangkan ana'na è dhunnya rèya enga' ka sèngko'. Maka semenjak panèka ambu èsèksa rèng seppo panèka marghâna ana' sè dhâddhi na'-kana' sè soleh. Padahal ghi' bhuru ajhâr Bismillahirrahmanirrahim. Kadhi ponapa mon ana' mangkèn ka'dinto diarahkan ke ponapa? Ke pendidikan. Èarahkan ka pesantren, èajhârin ilmu agama. Bu, Pak, luar biasa, Pak. Tadâ' polè bâlessan. Sampèyan asokkor aghâdhuwân pottra sè ponapa? Sè dhâddhi panyejjuk mata panjhennengngan ka'dinto, èpaddhâng dhâddhi na'-kana' sè bhâghus. Empon sampèyan jhâ' mènta ponapa dâ' ka pottra panèka. Congko' èngonè engko' ta' osa. Ghân dhâddhi na'-kana' sè soleh panèka dhâddhi pemberian sè sangat rajâ dâ' ka rèng seppo. Pas bilâ adhingghâl omor, ampon, Pak. Tinggal narèma pajek panjhennengngan. Tinggal narèma dana pensiunan dâri pottra panèka panjhennengngan. Dana pensiunan panjhennengngan ka'dinto sampè' arè kiamat, insyaallah bâdâ panèka. Bahkan alebbiyân dâri amalla panjhennengngan salama è dhunnya. Anapa? Polana ghi' bâdâ investasi, investasi pottra salama è dhunnya. Sè lako ngèrèm dâ' ka kobhurân panèka. Maka, tarbiyatul aulad ka'dinto penting dâ' bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Para hadirin majlis Ar-Riyad rahimakumullah. Malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tamaso' orèng sè bisa adidik pottra-pottrana bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi orèng sè soleh, soleha pon. Mangkèn ka'dinto, Pak, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bâdâ è bulân Safar. Lha, bulân Safar panèka polè bânnya' orèng sè sala è dâlem ngatorraghi bulân Sapar. Tako'. Sè èkoca' ponapa? Sè èkoca' fobia. Tako' bilâ ngadhebbhi bulân Sapar. Arè bulân sial, eh. Bulân sial, eh. Sènga' lo. Bulân Sapar jhâ' war-kalowaran, bân. Bân kalowar dâri gang rè tembung motor, bân. Tembung motor ongghu jhâ'-ghâjâ'. Ghi' jhâ' sampèyan. Aprasangka jhubâ' dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ana inda dhanni abdi bi, falyadhunna bi ma syaa," dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engko' menurut persangkaan tang kabulâ, aprasangka jhubâ' ka engko' ya dhâddhi, aprasangka bhâghus ka engko' ya dhâddhi bhâghus. Kè mon sampèyan ngadhâ'ân prasangka jhubâ' ka orèng, ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi bhâkal dhâddhiyâ sapanèka. Maka jhâ' lako aprasangka jhubâ', bi-lebbi dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amaju ngadhâ'ân Allah Subhanahu wa Ta'ala sè abâdhi takdir. Teng-kadhâng èjhu ngadhâ'ân, sènga' lo. Arèya can ano, mon kadhung soko kaadâ', soko kanan kaadâ', arèya ta' salèngka' bân. Ghi' ta' salèngka' mon ompamana lebbi tèngghi sè ano. Sampèyan bâdâ è bâbâ ompamana, ghi' pagghun salèngka'. Tèngghi. Apa sè artèna dhân-bâdhân? Arè ta' rèng ollèna bulân Sapar. Jhâ'-ghâjâ' sampèyan. Pas bulân Sapar sè èsa'laghi, bânnè bulân Sapar sè kodhu èsa'laghi. Pèkkèran bhâdhân kaulâ sè kodhu èsa'laghi. Ponapa? Bulân Safar panèka, Pak. Bulân kodhu onèng panjhennengngan. Polana panèka biyasa èkaparcajâ orèng-orèng sè ketinggalan zaman, primitif. Sampèyan mon ghi' èparcajâ panèka berarti sampèyan orèng sè ketinggalan zaman. Berarti sampèyan bânnè Gen Z. Onèng Gen Z. Samangkèn panèka Gen Z. Ta' onèng artè Gen Z panèka bhâi kaulâ ta' onèng artè. Generasi Z. Ghi mon generasi Z, di-budi generasi Z. La para' kiamat berarti pon. Sakejjhâ' aghi' kan kiamat sapanèka. Safar bhâi, Pak. Mon menurut dâri asal muasal èsebbhut Safar panèka èkala' dâri artè Safar panèka konèng. Ponapa konèng? Polana è bâkto panèka musim ka'dinto musim cellep, musim dingin. Safar. Dhâddhi sadhâjâ ka'-bungka'an panèka konèng. Maka èdhâddhiyâghi, èpondhutaghi dâri bulân panèka ènyamaè bulân Safar. Polana konèng. Bâdâ polè sè adhâbu bânnè Safar, tapè Sifir. Sifir panèka artèna kosong. Anapa ma' pas ènyamaè kosong? Polana lambâ' panèka orèng è bâkto, ponapa? Orèng Arab ka'dinto ketika maso' bulân Safar, kalowar dâri kotana masing-masing ka'dinto sè mangkadhâ aperrang. Maka èkoca' bulân Sifir panèka. Tatapè ulama pas nambâi ma'lè Safar panèka ta' dhâddhi èsangghu bulân sial malolo, maka ètambâi sareng ulama dhâddhi Safarul Khair. Safar sè ngèbâ kabhâghusân panèka. Maka undangan-undangan biyasana adhâbu para ulama ka'dinto, è bulân ponapa? È bulân Safarul Khair. Onto' ma'lè ta' èghâbây bemper malolo sareng orèng sè aghâdhuwân pamèkkèran sapanèka. Pon. Aponapa ma' bisa sapanèka? Panèka kabiyasaan buruk jahiliyah. Kabiyasaan buruk jahiliyah ka'dinto napa? Bi-lebbi bulân Safar, mèkkèr bahwa è bulân Safar ka'dinto bâdâ bi-lebbi arè Rebbhu terakhir è bulân Safar. Sè èkoca' Rabu Wekasan, ghi, mon rèng Jhâbâ. Mon ca'èpon rèng Madhurâ, Rebbhu di-budi. Ghi mon bâdâ Rebbhu di-budi, pas tadâ' Rebbhu polè, Pak. Panèka sè kobâtèran sareng kaulâ. Anapa? Panèka kabiyasaan orèng jahiliyah. Sènga' lho, ambu sè mèkkèrè dhân-bâdhân dâ' ka bulân Safar. Bulân Safar panèka bulân bhâghus. È bulân Safar panèka bânnya' kadhâddhiyân-kadhâddhiyân sè lakar tercatat dengan tinta emas è dâlem Islam. Termasuk ponapa? Pernikahan Sayyidina Ali bin Abi Thalib sareng Sayyidah Fatimatuz Zahra terjadi è bulân Safar. Kanjeng Nabi sè ngajhâri. Jhâ' parcajâ ka bulân. Apa nèka kabiyasaan orèng sè ghu'-neggu', sè ghu'-neggu' ghâl-tangghâl panèka. La, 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 la. Dhinèng abâ' non ghellâ' non. Akon lalakon è bulân Sofar. Oh, orèng ta' èbâghi. Tapè dhibi' bhâi alako è bulân Sofar. Ma' bulân non. Cèpon ghulâ. Kè malè ta' paju, malè paju rowa rè orèng. Sènga', bânnè sapanèka. Maka dhâbu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La adwa, wa la tiyarata, wa la hammata, wa la safara." Tadâ' penyakit menular, tadâ'. Penyakit ka'dinto nolar dhibi' kalabân takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala, tadâ'. Ma' ri'-bâri'na bâdâ, Beb. Berarti bâdâ sè aparsangka jhubâ' dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya capo'. Adâ' èkonè'è kaadâ' bi' malaèkat maut. Keluar kaadâ', keluar, kadhung keluar matè, matè. Adâ' ketika keluar, matè. Adâ' pon. Ècapo' ponapa? Covid. Orèng sè husnudzon ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampon odi' dâlem kabâdâ'ân saè. La adwa, wa la tiyarata. Bân tadâ' tiyara. Ponapa? Bâdâ mano' dhâng-ngadhâng. Bâdâ mano' celleng nègghâ' è romana orèng. Matè orèng rè. Matè orèng rè. Dhâddhi lantaran mano' sè nègghâ' panèka sè matè. Dhâddhi ambu jhâ' ngobu mano'. Jhâ' ngobu mano', sènga'. Bulân lebbi bulân Sofar, ambuin jhâ' ngobu mano'. Tapè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadâ'. Tadâ' kasèyalan ra-kèra mano'. Wa la hammatan. Bân tadâ'. Napa hamma panèka sè èkoca' tolang mayyit sè nètès dâ' ka burung hantu? Mon è dâlem kètab panèka. È dâlem kètab sè èsebbhuttaghi artèna dâri hadis sè èriwayataghi è dâlem kètab Sahih Bukhari. Orèng dhâng-ngadhâng sapanèka, Pak. Panèka jelas panèka. Arèya orèng matè. Arèya ghi' ta' èano, yâ. Arè erron èsabâ' ro ka ajâm. Arè erron èpacekka' ka ajâm. Ghân sampèyan ngoca' erron manossa panèka èsabâ' ka ajâm, panèka sènga', Pak, dhâddhi jhâlân mortadda panjhennengngan. Tè-ngatè, orèng sè parcajâ panèka berarti ta' parcajâ dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tè-ngatè. Wa la hammatan, wa la safar, tadâ' terjadi keburukan è bulân Safar. Anapa polana? Bânnya' kejadian-kejadian è bulân Safar sè terjadi è zamanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadâ'. Kanjeng Nabi dhibi' sè buktèyaghi. Ponapa kadhâddhiyân-kadhâddhiyân sè bâdâ è bulân Safar? Kanjeng Nabi ka'dinto akabin sareng Sayyidah Khadijah panèka bâdâ è bulân Safar. Nomer dua, Kanjeng Nabi anèka'aghi pottrèna sè anyama Sayyidah Fatimah kalabân Sayyidina Ali ka'dinto terjadi è bulân Safar. Ponapa polè? Nabi ka'dinto mulai perjalanan hijrah, dalam ahli tarikh sè laèn ka'dinto adhâbu Kanjeng Nabi, hijrah ka'dinto è bulân Safar Kanjeng Nabi. Ajhâlân dâ' ka Madinah ka'dinto è bulân Safar. Pas jhughân Nabi mimpin perrang è dâlem Islam ka'dinto terjadi jhughân è bulân Safar. Ma' Kanjeng Nabi èberri' mennang. Ma' Kanjeng Nabi ka'dinto èberri' kamennangan sareng Ghustè Allah Ta'ala. Mon ompamana pas bulân Safar ka'dinto bulân sè napa? Bulân sè sial, yaktèna ommat Islam ta' kèra mennang, Pak. Ta' kèra mennang. Maka dâri ka'dinto ngèrèng panyèngghâ pèkkèran-pèkkèran sè negatif tentang bâdâna napa, kasialan è kalabân bâdâna bâkto-bâkto sè èdhâbuwâghi sareng orèng-orèng sè ta' ngartè. Lebbi sè bâdâ è bulân Safar. Para hadirin Majelis Ar-Riyad rahimakumullah. Terakhir dâri bhâdhân kaulâ, èsebbhuttaghi dâlem kètab Lataiful Ma'arif. Wa fil jumlah, fala syu'ma illal ma'asi wad dzunub, fa innaha tuskhatullah azza wa jal. Fa idza sakhitallah azza wa jalla ala abdihi syaqiyyun fid dunya wal akhirah. Tadâ', Pak, kasialan. Tadâ' kasialan ka'dinto, kecuali ollèna ma'siyadda bhâdhân kaulâ bân dusana bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Orèng sial ghârâ-ghârâ dusa. Orèng ka'dinto ta' napa, ta' ollè pan-saponapan kanikmatan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala ghârâ-ghârâ dusa. Oh, tapè bâdâ, Beb. Orèng la kodhu sabhennarra, tapè rejekkèna mamorka sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tè-ngatè. Tako'na panèka istidraj dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tako' kèng la karè obu. Iyâ la, la torot. Po-palempo la. Para' la èssè-èssè ambelliyâ. Para' la lân molod. Sampèyan mon maso' lân molod, korang sabulân dâri bulân molod, aghâdhuwân ajâm, ajâmma sampèyan èpamaso' ka kandhâng. Kèng malè palempo, kèng onto' èsambellè. Sènga' la, manossa padâ jhughân. Bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èobu, "Yâ, yâ, terros, terros. Terros," dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Terros, terros. Yâ. Marè la, marè. Malaèkat, konè'en." Malaèkat nong èkonè'en sareng malaèkat, "Mangkèn, Ghustè. Ghi' atobhâdhâ, ghi' asoladhâ tadâ'. Bâjâna konè'en, konè'en. Anapa polana?" Sabâb panèka, Pa', sènga' tako' dhâddhi istidraj. "Fa innaha tuskhatullah azza wa jalla." Panèka sè napa, maghâbâyân bhendhuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malangè, maka dâri ka'dinto bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, jhâ' sampè' tèbâ dâ' ma'siyat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, meskipun tèbâ kowa, palebbi tobhâdhâ dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampon atobhât bân arè. Terros, "Fa idza sakhitallahu azza wa jalla ala abdi syaqiyyun fid dunya wal akhirah." Karena ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala bhendhu, empon, calaka' dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Maka dâri ka'dinto, sènga' jhâ' sampè' bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tacabbhur dâ' ka bhâreng-bhâreng sè ma'siyat, ma'lè ta' ollè bhendhuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân ngèrèng padâ mèkkèr positif è dâlem bâdâna bulân Safar ka'dinto, malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ è bulân Safar ka'dinto tamba ngollèya kabhâghusân, tamba ngollèya kasalameddhân, sè ta' morka' rejekkèna bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpamorka', sè hajhâddhâ ta' èkabul sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èkabul sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui majlis-majlissa Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar moghâ para ghuru-ghuru bhâdhân kaulâ sè ampon arintis ponapa kabhâghusân è kampong Mojo ka'dinto maupun Kèrèyan ka'dinto dâri sadhâjâ majlis-majlissa, baik majlis-majlis sè ampon terlaksana, è ka'dinto majlis hasab, majlis PKB, majlis Al-Muhsinin sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èjâgâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ selalu ngollèya manfaat dâri bâdâna beliau-beliau ka'dinto. Bân bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ngarep dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilamana bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ paghi' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon tèbâ ajhâlla bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ menuju ka hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto, napa? Ècabudhâ kalabân husnul khatimah. Ècabudhâ kalabân husnul khatimah, keyakinan kalabân husnul khatimah, bân ètotop kalabân la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekian dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina nyo'on sapora, manabi bâdâ kahilafan kata-kata sè korang parjhughâ dâ' ka panjhennengngan, ka'dinto bhâdhân kaulâ nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Hakadha minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.